Okay, welcome everybody, מ'האלט צום ריש עין ו', סעיף א', אינמיטן סעיף א'. וואס האבן מיר נעכטן, וואס האבן מיר געלערנט לעצטע וואך? מ'לערנט אזוי, אז א גוי וואס טוט א מלאכה פאר א איד, איז נישט נאר אז ס'איז דא א שאלה ווען מ'קען אים זאגן ווען מ'טאר אים יא זאגן ווען מ'טאר אים נישט זאגן, ס'איז דא אויך אז מ'טאר עס, טארסט אים נישט לאזן, א גוי קומט און וויל עפעס טון, דארפסטו מוחה זיין די. רמז, אה, ס'הייסט יא, ס'הייסט דרך רמז דארף מען וויסן ווען יא ווען נישט, א מענטש will get there, but אפילו ווען, אפילו ווען, אבער, יא, so ווען מ'טאר נישט אבער דארף מען וויסן אז ווען, ווען ס'נישט דא די היתר צו זאגן, איז ווען ער גייט עס טון, איז almost always איז עס אסור, חוץ דאס one זאך ווען ס'איז מותר, וואס דאס איז ווען ווען דו האסט הנאה פון א נישט טון, דאס הייסט וואס עפעס ער נעמט אוועק, ווי למשל light, ס'איז דא א light אנגעצינדן, און ער פארמאכט די light, דו האסט נישט געהייסן לעצט, דאס הייסט ער נישט, לעצט איז מ'טאר אים אפילו נישט הייסן, לאמיר זאל אפילו זאגן אזוי, אזא פאל, און ער גייט און פארמאכט עס, מעגסטו גיין יעצט שלאפן דארט, אפילו האסט הנאה יעצט אז ס'נישט דא קיין light, ווייל דאס הייסט שוין הנאה האט פון עפעס, האסט הנאה ווייל ס'איז נישט דא, ער האט אוועקגענומען, right? דאס מעג מען. הוא הדין אז ס'איז דא א שאלה האט מען געהאט געזאגט ווען ס'איז דא א טיר, ער ברענגט א שליסל און ער מאכט אויף די טיר, אויך דא אזא שאלה, there's something that blocks you to get in, now ער נעמט אוועק די זאך פון אריינגיין, הייסט עס יעצט האסט הנאה פון עפעס אדער ניין? מ'האט אוועקגענומען א פראבלעם ממילא קענסטו יעצט אריינגיין. זעלבע מין זאך, ווען נאך ס'קען זיין נוגע, אזעלכע מיני פעלער. אזא מין זאך. יעצט דא אויך אמאל וואס מ'דארף וויסן אז אסאך מאל וואס בעסער איז, עס גייט זיין בעסער איז ווען ער, למשל ס'איז דא שוין דא light, right, let's say לעכט, פארצייטישע לעכט, ס'איז דא א לעכט, און ער גייט ער צינדט אן נאך א לעכט, ס'איז הייסט ליכטיגער, right? so אויב א זאך וואס מ'האט געקענט טון פארדעם, right, let's say האסט געקענט sweep ן די floor, עסן נארמאל מיט איין לעכט, יעצט אז ער לייגט צו נאך א לעכט, ס'האקט ס'ווערט שענער, יא, אבער he didn't really, האט נישט אויפגעטון קיין גרויסע זאכן דא. right. so די air condition איז א good משל גראדע, but ס'איז, מ'שלאגט זיך אסאך אויף דעם. I'll try to get. right, so דאס דאס if we if we have time we get to די סעיף, דאס איז ממש סעיף בית, אונז האלטן אינמיטן סעיף א', דאס איז סעיף בית, כ'האב מורא מ'וועט נאך אנקומען נאר מארגן, because די עיקר איז די סעיף בית, די וואס מ'זאגט אייביג אין שול, דאס ליגט אין די סוף סעיף בית, דאס איז די היתר. so און דארט רעדט מען דווקא א ברבים, ס'הייסט ס'איז אנדערש אביסל פון ברבים וואס איז א private מענטש, אבער יעצט אפילו א private מענטש, אויב איך האב געקענט טון אלעס פארדעם, און יעצט האט סך הכל צוגעלייגט אביסל לעכט, אויב איז מותר, אויב איך האב נישט געקענט קוקן פארדעם, און יעצט לייגט ער מיך צו איך האב געקענט קוקן, דאס איז א פראבלעם. ס'איז דא געשטאנען דא אז אויב די גוי האט אנגעטון צינדן בדרך היתר, ווי למשל ער האט אנגעטון פאר א גוי פאר זיך, דאס הייסט די גוי האט עס אנגעטון פאר זיך, ער האט אנגעטון פאר א חולה, ער האט עס געטון פאר א קטן, פעלער ווי מ'מעג, מעג נאך דעם א איד הנאה האבן פון דעם, ווייל מ'האט עס געמעגט אנצינדן אינגאנצן. און יעצט נאך געווען א מחלוקת וואס וואס וועט זיין די דין ביי א פייער. א פייער, א גוי צינדט אן א קליינע bonfire, און יעצט מענטשן קומען צו די פייער, איז די שאלה איז צו מ'זאגט אז ביי א פייער איז דא א ערגערע חשש, ווייל מ'האט מורא אייביג מורא א פייער איז נישט גענוג איינס פאר יעדעם איינער אזוי ווי לעכט, אז צינדסט איין לעכט, די גאנצע פלאץ קען זען, אדער ניין, ווייל ס'איז דא א פייער, ווי מער ווי מער מענטשן ס'איז דא אלץ א גרעסערע פייער דארף איך מאכן, חוץ אויב ס'איז א פייער וואס ס'פארט ארום געשמאק אין די גאנצע הויז, אזוי ווי אונזער air condition, אזא מין תנור בית החורב, דעמאלטס מאכט עס ווארעם, so there's no difference, ביי רוף נאר איז קליינע bonfire, קען זיין דארפסט מאכן גרעסער, איז א מחלוקת, און ס'איז געבליבן דארט ווי הלכה פסק'נט אז בשעת הדחק קען מען זיך פארלאזן אויף די די מקילים. ס'איז געשטאנען א גרויסע חידוש, וואס איז whoever wasn't here איז א big חידוש, אין די ביאור הלכה געשטאנען, אנדערע ביאור הלכה איז געשטאנען א ריזיגע חידוש, אז אויב די גוי, ער האט געוואלט זיך מאכן א טובה, ער האט געוואלט fix ן די לעכט, און ער איז געגאנגען בטעות אויסגעלאשן די לעכט, איז דאס וואס ער גייט ער צינדט יעצט אן די לעכט, דאס פשוט ער fix ט זיין אייגענע פראבלעם, ווייל ער האט דאך קאליע געמאכט דא, ער וויל נישט זאלסט זיך רעגן אויף אים, עס וואלט fix ן מאכסט מיך דא קאליע, גייט ער צינדט עס שנעל אן. so דאס קען זיין א נפקא מינה, איך ווייס אסאך any גוי וואס א גוי טוט א מלאכה האט דיך קאליע געמאכט און ער קומט זיך יעצט פאררעכטן, איך ווייס, געווען א שאלה, איך זאג נישט אז ס'איז דומה, אבער די געדאנק איז עס בעצם דומה, עס קען זיין ס'איז אנדערע שאלות דארט, א גוי האט אראפגענומען איינעמ'ס טשולנט, מה שהיה, און ער האט געוואלט צוריק, די שאלה איז געווען צו מעג אים לאזן צוריק לייגן, right? פארוואס? ער האט עס אראפגענומען ווייל ער האט געוואלט האבן טשולנט צו איך ווייס נישט וואס, און ער זעט ווי פון דיין אויגן שפריצט בלוט, פארשטייט דו רעגסט דיך אויף אים, וואס מאכט קאליע מיין גאנצע טשולנט? now he wants to put it back ווייל ער וויל זיך אראפנעמען זיין פראבלעם, טוט ער עס פאר זיך, so all these type of פעלער. ס'איז נישט הונדערט פראצענטיג קלאר ווען מ'קען דאס, ווען ווען ס'איז נישט, מ'קען זיך, מ'קען מאכן קליינע טעות מיט דעם, אבער בעצם איז דאס א עכטע תירוץ, ווען מ'טוט עס פאר זיך איז א היתר, און אפילו ווען ער האט זיך, ווען ס'איז זיין פראבלעם און ער וויל זיך, he wants to clean his history, הייסט עס אויך ער טוט עס פאר זיך. okay, דאס איז געווען איין זאך. יעצט האלט מען דא אז ער האט let's say אנגעצינדן ביי דיך א לעכט, אדער פייער, אדער any זאך וואס מיט וואס האסט אים נישט געלאזט, האסט נישט געלאזט מעגן אנטון, האסט געדארפט מוחה זיין אז ער טוט עס יא, אויף דעם האלט מען דא ביי יעצט די רמא. מי, אם עשה אינו יהודי בבית ישראל. די גוי קומט צו דיר אינדערהיים, און ער פארשטייט זייער גוט, ער קען דיך און ער ווייסט אז דו האסט ליב air condition פונקט 72, און ער זעט אז ס'איז whatever it is, ס'איז אביסל too נידריג אדער צו הויך, whatever דו ווילסט יעצט, גייט ער און מאכט עס פונקטליך, מדעתו, איז אין ישראל צריך לצאת, די ישראל דארף נישט ארויסגיין פון די היים, אף על פי שנהנה מן הנר או מן המדורה, די איד דארף נישט ארויסגיין פון זיין הויז. אם עשה, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י"א, היינו, דווקא אחר שכבר עשה, נאך ער האט עס שוין געטון, הוא אינו יהודי, ומה יש לו לעשות, וואס קען ער יעצט טון, לא הטריחו לצאת מהבית בשביל זה, דאס אז די גוי האט דיך יעצט אריינגעפושט עפעס א הנאה, האט מען דיך נישט מחייב געווען אז דו מוזט יעצט ארויסגיין פאר דיך אינדערהיים. הזהירנו על להבא, דארף אים אנווארענען אויף להבא, פון יעצט און ווייטער טו עס נישט, שלא לעשות כן, אבל אם נזדמן לישראל שראה בעת שאינו יהודי רוצה להדליק בשבילו, או לעשות מדורה, צריך למחות, דו מוזט מוחה זיין, ס'הייסט אמאל אמאל גוי האט האט א גוי ביי זיך אינדערהיים שוין אסאך יארן, יענער ווייסט פונקטליך פארשטייט, און ער צינדט ער האלט עס אין איין טון, האסט א חיוב אים צו שרייען, ואפילו היה זה בביתו של אינו יהודי, גם כן צריך למחות, דארפסטו אויך מוחה זיין, כיוון שהנר והעצים של ישראל, דאס הייסט אדער דאס איז דיין הויז, אדער דיין עצים, אדער דיין נר האסטו א חיוב מוחה צו זיין, ואפילו אם דעת ישראל לצאת אחר כך לחדר אחר, שלא יהנה מהנר, דיין פלאן איז ארויסצוגיין פון דא, גם כן צריך למחות, וכל שכן בבית ישראל, דארפסטו מוחה זיין. אין די שער הציון דא אין די bottom ט"ו. זאגט ער דווקא אם אינו עושה בקיבולת, דווקא ער טוט עס נישט בקיבולת, דאס האבן מיר שוין געלערנט אין די אנפאנג סימנים, אז ווען א גוי טוט עס בקיבולת, און ער טוט עס ווייל ער גייט מאכן געלט פון דעם, דער איז א געוויסע price that he makes from it, איז דעמאלטס די דזשאב מותר. so אויב דו גייסט, אויב די פלאן איז אוועק צו גיין נישט הנאה האבן פון דעם, איז די פראבלעם נאר אז א גוי ארבעט פאר דיך. ארבעט פאר דיך איז שוין דא א היתר, אויב ער טוט עס בקיבולת ווערט באצאלט פאר די דזשאב, איז דא א היתר. עס איז געווען אמאל מענטשן, עס איז געווען אמאל א דזשאב, וואס מענטשן האבן געהאט זיין דיין דזשאב איז אנצינדן אלע לעכט אין די פלאץ, אויסצולעשן, אויסצוקלינען, it's a job וואס איז געליגן א חלק פון די דזשאב, היינט איז עס א switch, it's a joke, but אמאל איז געווען א גרויסע דזשאב, ס'קען אמאל נעמען א שעה צייט אנצינדן אלע לעכט פון די גאנצע בית מדרש, ווייל אלע לעכט פון א גרויסן פלאץ, א גרויסע בנין, א גרויסע גביר האט געהאט א שמש, אנצינדן אלע לעכט פון די גרויסן פלאץ. וואס, ער מעג עס טון what's it called? right. so so אויב דו גייסט אוועק גיין לכאו' קען זיין ביסט גערעכט, אבער אויב דו בלייבסט דא איז אזוי ווי דאס דאס איז דאס וואס שטייט דא, אז אויב די אז די קבלנות, בעצם דאס איז געשטאנען אנפאנג סעיף א', קבלנות איז בהיתר ווען דו גייסט שוין האבן, אבער אויב איך גיי יעצט הנאה האבן אין שבת, נאר ווער טוט ער עס יא דעמאלטס פאר מיך? דאס הייסט ווען איך צינד אן א light פאר דיך קענסט נישט זאגן ער טוט מיך א דזשאב, דאס הייסט ער טוט א דזשאב let's say ער דארף פיקסן דיין קאר, און ביי דיך איז נישט קיין נפקא מינה, שבת צו זונטאג, so דאס אז ער טוט עס פריער איז פאר זיך, אבער דאס אז ער צינדט אן לעכט, לעכט איז יא, ער ווייסט אז דו ווילסט עס יעצט ממילא וועט זיין ערגער. שוין, ואם אינו יהודי עושה בעל כרחו, ער האלט עס אין איין טון ווייל ער ווייסט אז בעצם ווילסטו עס יא, so ער גייט און האלט עס אין איין טון, חייב לגרשו מביתו, האסט א חיוב אים ארויס ווארפן פון די הויז, נוץ נישט שוין די מיסטער דזשארדזש דיין cleaner, דיין ארבעטער, whatever ער איז, דו ווארף, דארפסט אים ארויסווארפן אויב ער הערט זיך נישט צו צו דיך, אזוי זאגט די גמרא אברהם. שיחשדו שעושה אינו יהודי בשליחות כיוון שהוא בבית ישראל, ואין חילוק בזה, בין אם אינו יהודי עושה בחינם או שקצץ עמו בשכר בקיבולת, כיוון שעושה בבית ישראל האסטו חיוב מוחה זיין טארסט אים נישט לאזן, בבית ישראל, בבית ישראל שטייט אזוי, אויב ער טוט עס ביי דיך אינדערהיים, דארפסטו נישט ארויסגיין פון דיך אהיים, ער קען דיך נישט ארויסצווינגען פון דיך אינדערהיים, לאו דווקא די ידען אם שכח במלון, אצל אינו יהודי בשבת, כביתו הוא, ולא דחילו לצאת דארפסט נישט ארויסגיין פון דארט. יא, וואס איז די, וואס וועט זיין די דין let's say א מענטש האט אזא שאלה, אז א מענטש איז let's say אין זיין dining room, יא, יעצט אין זיין dining room האט אים די גוי געמאכט עפעס אז ס'ווערט בעסער, זאגסטו אינדערהיים דארפסטו נישט ארויסגיין פון דיך אינדערהיים, ער קען דיך נישט ארויסווארפן פון דיך אינדערהיים, אבער יעצט ביסטו אין דיין dining room און דארט געווענליך א מענטש דארט האלט ער דארט פירט ער זיין שבת טיש, יעצט די גוי האט דיך געמאכט עפעס א געוויסע הנאה וואס בעצם אויב דו האסט נישט וואו צו גיין וואלסטו געזאגט קען איך בלייבן דארט, דארפסט עסן אין די kitchen אדער קענסטו זאגן ניין איך עס אייביג אינדערהיים, הא? ווי די גוי האט אנגעצינדן די light, right. so דארפסטו ארויסגיין פון דיין dining room אדער נישט? So, אין אנדערע ווערטער, ס'הייסט, פון דיין הויז שטייט דא דארפסטו נישט. די שאלה איז צו דאס הייסט כ'ווארף דיך ארויס אדער נישט. So, ס'איז דא א גאון פירסט פון טשיקאגא, האט מיר אמאל געפרעגט, האט ער געזאגט אז די היתר פון ער קען דיך נישט ארויסווארפן פון די היים מיינט נישט דווקא פון די טיר פון דיין הויז, ס'מיינט די אויב דיין באקוועם איז דא און דו טוסט עס אייביג, אדער let's say דו זיצט אויף דיין couch און דו ליינסט דיין משפחה, ס'איז very big משל, דארט טו איך עס, יעצט ער מיר געקומען אנצינדן א light, איך דארף עס נישט, איך האב עס נישט געוואלט, so אויב איך האב געקענט ליינען א משפחה פארדעם, יא, און איך let's say איך האב יא מוחה געווען צו נישט מוחה, whatever די פראבלעם איז, אדער עס געטון בעל כרחו, איך האב נישט קיין חיוב אוועקצוגיין פון מיין couch, that's also called, you can't throw me out of my comfortable place ווי ס'איז ריכטיג פאר מיך. אבער אויב ס'איז נישט דא קיין נפקא מינה איין צימער צום צווייטן צימער, און ער צינדט עס אן, יא, אפשר דארפסטו יא ארויסגיין צום צווייטן צימער. Okay ווייטער. So וואס האלט מען דא? מדעתו? די שטאנד דא ער האט אנגעצינדן מדעתו פון זיך אליין, די גוי, היינו שלא ציוה לישראל, אף על פי שעשה אינו יהודי בשבילו, אפילו די גוי טוט עס פאר די איד, לא תחי' אותו לצאת מהבית, אף על פי שבעל כרחו הוא נהנה, אפילו האט ער געהאט אן אבן, רק שאסור להשתמש לאור, טארסט נישט באנוצן מיט די אור, ודבר. דבר, שלא היה יכול לעשות בלא נר, עפעס וואס האסט נישט געקענט טון פארדעם טארסט נישט יעצט טון. דאס הייסט אויב האסט געוואלט ליינען דיין זמירות אדער דיין משפחה, האסטו נישט געקענט, און יעצט האט זיך אנגעצינדן קענסטו יא, זאגסט ביסט גערעכט, איך זאג דארפסט נישט ארויסגיין, אבער יעצט נישט קענסט נישט יעצט אנהייבן הנאה צו האבן ליינען משפחה, ער קען דיך נישט ארויסווארפן פון דיר אינדערהיים איז דא א דין, אבער קענסט יעצט אנהייבן צו ליינען. ולא ארז חמה נגד המדינה, אבל אם צבי מתחילה צריך לצאת אחר כך מהבית. איין, איז געשטאנען דא, איין א ישראל דארף נישט ארויסגיין פון די היים, וידין שאין צריך להפך פנים, דארף נישט עפעס ארומדרייען די מויל, די פנים צו ווייזן כאילו א מחאה אז דו ווילסט שוין האבן, אלא אם כן רוצה לעשות מצות חסידות, א מצות חסידות איז דאס אז א מענטש וויל זיך אוועק דרייען און ס'ווערט געברענגט אז ס'איז דא וואס האבן אזוי געטון, כך כתוב בגמרא בשם בית יוסף. ווי שהרש משי מחמיר בזה אז מ'דארף יא אזוי טון. וואס איז מיט א air condition וואס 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 רבי אהרן פרעגט? רבי אהרן פרעגט א שאלה וואס איז דא א שטיקל מבוך. בעצם זיי let's say ווען ס'איז נישט דא קיין air condition אינגאנצן, right? Let's say ווען ס'איז נישט דא קיין air condition but it's 73 degrees. Okay, 73 degrees ביי some people let's say is comfortable, let's talk about 73 איז אביסל נישט comfortable, לאמיר אזוי יא, whatever, א number וואס איז נישט 100% comfortable פאר דעם מענטש, אבער דער גוי ווייסט וואס ער האט ליב, וויל ער, צינדט ער אן די air condition ס'ווערט יעצט comfortable. הייסט דאס כאילו איך האב געקענט זיין דא, ס'איז אזוי ווי איך האב געהאט א לעכט, און איך האב מיך אנגעצינדן נאך א לעכט, ממילא הייסט שוין אנגעהאט, אדער ניין, האסט נישט געהאט קיין air condition, יעצט ווערט עס אנגעצינדן. יעצט איך קען הערן אז מ'זאל ביידע צדדים, אבער ר' משה איז מחמיר דא, ס'איז איינע פון די חומרות פון ר' משה, אז מ'טאר נישט, אז דאס הייסט האסט נישט געהאט קיין air condition, און יעצט ווערט עס מער באקוועם. וואס איז אויב דו האסט שוין אן קיין air condition, right, it's working, so you getting air, but let's say ס'איז ס'איז אויף set on 73, usually 73 איז גוט, היינט האסטו געהאט א קידוש, האסטו גע walk ט זייער ווייט, און דו קומסט אהיים ביסט משוגע הייס, און ער זעט אז ס'שוויצט, ווילסטו יעצט 71 אר 70, right? So יעצט דאס הייסט שוין בעסער קען זיין, ווייל איך האב שוין געהאט air, just making it better or more, זעלבע זאך איין air condition נאך air condition, בקיצור דא איז דאס א גרויסע fight, ווען איך בין געגאנגען זיך פארהערן אין ארץ ישראל, איז געווען איינער וואס איז געווען פארנומען מיט די שאלה, יעדער רב האט ער געפרעגט, הערסט עס היה fight, ער געהאט fights מיט יעדער, ער געהאט א fight מיט ר' משה בראנדסדארפער, ער געהאט א fight מיט ניסן קאפלאן, ניסן קאפלאן האט געשריגן אז עס איז אסור, זיכער, קיצור, ס'איז געווען א גרויסע fight. יא, איך רעד נישט אויפן בית מדרש, בית מדרש, we're gonna talk about, see, people always get mixed up in the בית מדרש is much easier, we're gonna get to the בית מדרש, ווייל צורך רבים איז אייביג האט א אנדערע דין. אינדערהיים, אינדערהיים air condition איז סאך שווערער, די only היתר איז גייט זיין איז, בעצם גייט, מ'גייט צוקומען צו דעם איז, אז בעצם די לעצטע סעיף, עס רעדט מען פון קאלטקייט, מען רעדט פון קאלט, קאלט איז אייביג אז א מענטש איז חולה אצל קצינה, ממילא יא, איז דא א פראבלעם, און אויב ס'ווערט זייער קאלט איז דא א היתר פאר קינדער און פאר מענטשן אויב ס'איז זייער קאלט, יא. יעצט לגבי הייסקייט גייט מען זען, ס'איז דא וואס האלטן אז ס'איז דומה, ס'איז דא וואס האלטן ס'איז נישט דומה. דאס הייסט אויב ס'ווערט זייער זייער הייס, מענטש קען נישט אויסהאלטן, איז דא אסאך וואס האלטן אז ס'מעג, אז ס'איז מותר. We'll get to it בעצם דארט, פונקטליך אלעס דא, ס'איז דא א ירושלמי אויף דעם דאכט זיך, we'll get to it. Okay, לאמיר גיין יעצט דא. לאמיר פירן דא ביז די רמ"א מיין איך, because then then we'll get, מארגן וועט מען ענדיגן די דין פון א רבים, וואס איז די דין מיט א רבים, יא? ישראל ואין יהודים שיסבו ביחד, ס'איז דא אידן און גוים זיצן אויף איין טיש צוזאמען, זיי עסן א סעודה, אדער ס'איז נוגע פאר any type of זאך וואס איז דא צוזאמען, אז מ'זיצט אויף א שיף צוזאמען, ס'איז דא אסאך זאכן וואס די גמרא רעדט פון מעשה מיט א שיף, מיט רבי גמליאל, ער איז געווען אויפן boat, they wanted to get off the boat, און מ'האט געדארפט מאכן א כבש, א זאך אראפצוגיין פון די boat. א ramp. קיצור any זאך וואס מען טוט צו זאך איז אזוי ס'דא אידן מיט גוים דארט, עס קען זיין פאר א אמאל געווען א בית מרחץ, מען דארף אנווארעמען אויך, אסאך פון זיי אלע פעלער וואס מען רעדט פון אידן מיט גוים, איז די דין איז אזוי, אויב די גוי האט עס אנגעצינדן, אם רוב אינן יהודים, אויב רוב זענען גוים, מותר להשתמש לאורה, ווייל דעמאלס זאג איך ער האט עס געטון פאר די גוים. ואם רוב ישראל, אויב רוב איז אידן, או אפילו מחצה על מחצה, אסור, אפילו מחצה על מחצה איז אסור, איז דא צוויי טעמים, אדער ווייל איך האב א ספק פאר וועם האט עס אנגעצינדן, אדער ווייל אויף ביידע הייסט אויך אסור, עס איז דא נפקא מינות. ואם יש הוכחה שלצורך אינו יהודי מדליקה, פארוואס? כגון שאנו רואים שהוא משמש לאורה, איך זע גלייך די גוי גייט און גלייך איז ער זיך משתמש אליינס מיט די זאך, זע איך אז ער צינדט אן פאר זיך, איז אף על פי שרוב ישראל מותר איז עס מותר. okay, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ט ו, אם רוב אינן יהודים, דמסתמא אדעתא דרובא קעביד, ער טוט עס די דעת פון רוב, ואפילו אם אחר כך נתרבו ישראל, ס'הייסט there was a party, יא, ס'איז געווען 100 גוים מיט פינף אידן, אבער שפעטער, די אידן קומען זיך אן שפעט, אזוי ווי אסאך קומען, אסאך מאל קומען זיי זיך אן, and now they're coming שפעט, ממילא יעצט איז שוין דא סאך מער אידן, איז די דין איז ניין, אז די דין איז אז מיט קענען, ווייל ווען עס איז אנגעצינדן איז אנגעצינדן פאר די גוים. מ'רעדט דאך חוץ א פאל ווי ער ווייסט אז זיי גייען קומען צו אזא whatever, אבער די געדאנק שבו, אויב ער האט נישט געוואוסט, איז טוט ער עס אייביג אויף די רוב אפילו שפעטער געט זיך עס א טויש. או שהלכו להם אינם יהודים וכן להיפך ברוב ישראל, עס זיין ערגער אפילו אויב שפעטער גייען זיי אלע אוועק ווייל בשעת ער צונגט אנצינדן פאר רוב ישראל איז א פראבלעם. מחצה על מחצה הטעם משום דליכא למייקם עלה דמילתא עס איז שווער צו אוועקשטעלן קלאר אם בשבילנו הוא דעבד או בשביל ישראל עבד ס'איז א ספק ווער האט עס געטון. ויש אומרים משום מחצה על מחצה מסתמא לשם שניים נעשה איז געמאכט פאר ביידע ממילא איז עס אסור ווייל עס געטון פאר ביידע. און ס'איז דא נפקא מינות אויף דעם און די ביאור הלכה ברענגט ראיות אז מען זעט פון אנדערע סימנים אז אז די מחבר האט אנגענומען אז אפילו אויף א ספק, א ספק האט מען מחמיר געווען און ס'איז אסור. שלצורך אינו יהודי, ס'הייסט א חומרא. שלצורך אינו יהודי, אויב איך ווייס ער האט עס געטון פאר די גוי, רוצה לומר לעצ לצורך עצמו, כדמסייע לבסוף, והוא הדין אם יש הוכחה שהדליקו בשביל איזה אינו יהודי אחר, איך ווייס קומט א שר פון שטאט, יא? אז יעדער איינער פארשטייט אפילו דער שר איז איינער, און ס'איז דא הונדערט אידן אויף די אנדערע זייט, אבער די די פרעזידענט איז דא, ווייסט מען טוט עס פאר די פרעזידענט, צו דעם פארקערט, אז ס'וועט קומען כ'ווייס עובדיה יוסף מיט זיין גאלדענע זאך, און יעדער איינער ווייסט אז די חשוב'ע רב הראשי איז דא, איז אפילו דא אסאך let's say גוים דארט, מען ווייסט אז ער איז דא, איז האט מען אים אויך אינזין, וועט זיין טאקע די דין אנדערש. ואם אנו יודעין שעשו גם בשביל ישראל אסור, כך כתב המגן אברהם ביאור הלכה שאנחנו בזה, שהוא משתמש, היינו מיד, איך זעה גלייך אז די גוי באנוצט זיך מיט דעם, זעה איך ער האט עס געטון פאר זיך. איז אף על פי שרוב ישראל, דמסתמא כשהדליקו נמי, הוא עיקר אדעתא דידיה עביד ונר אחד נר למאה, עס קומט פאר זיך, איינס פאר זיך איז גענוג די זעלבע זאך פאר אסאך מענטשן. כ'מיין ס'איז א המשך מיט tomorrow, so I think we'll leave it tomorrow. די אויספיר פון די סוף, די לעצטע צוויי סעיף קטן'ס מארגן בעזרת השם, דאס איז די דין פון א בית מדרש פון א רבים, any רבים. okay, א גרויסע שכוח, thank you so much.